Ida bike su·anggipa walo su·anggipa. Walo 1 baji. Walo 1 baji. Ian bike damsa. Hala ripengrang, degina da·ode ia Debagri bajal re·baa, degina Debagri bajalo saksa sandal palengana mo, ra·na gita re·baa da·o. Degina da·ode ia Debagri bajal sokjok. Debagri bajalo bike su·chakbokon an·chingna mesoketna am·enga mo. Niangbo bike su·chakba, maini gimin su·chakba ma·sija mo niangbo. Ia Royal Enfield ma, mi gari ma. Mi gari scooty ma. Ses. Ian chong·mo ian bike kamchakgipa. Mairang kamchakgipa aganade man·ja, chingaba ma·sija mo gipin songni ong·ani gimin. To chinga iano sandal brena re·baosa nika mo, na·songna mesoketenga joljol. Iano donako kamchakgipakon, gipinrangde nosto ong·ja mo. Degina bajal dal·an dakle. Ia chong·mo na·songna mesoketgen aro anga. Debagri bajalba namen dal·a. Ia. Ida upa daina jok. Dakle dal·a. Ripengrang, degina ia bini YouTube channel-ko ra·na gita re·baa. Ia YC Brother bini channel-ko ra·skaengjok da·ode. Degina ra·emna bini video gital tarigiparangko ino upload ka·na am·skaengjok. Degina, na bini mung Goalpara wande? Raksrang. Raksrang A Sangma, mo angaba agantoken, biba agantoken, degina bini channel-ko ra·na gita re·baa. YC Brother ra·jok. Da·ode bini tangode wakpen on·ani hajok. Aro banoba maibakbarango. Aro banobarang party ka·na namnok. Nanggen bide. Bang·a rama sambarangchin. Ina hotel jok ko nang·surang yongna. Angni adakba jongba dakpen kakari mo. Dide bike su·anggipa walo su·mekua. Ma salon su·a. Walo 1 bajio. Walo 1 bajio. Degina da·o na·songna mesoketa haba mo. Degina ko walo 1 baji su·ana mo bike-ko. Na·song da·o dongpeng mo. Ia bike-ko tarina dona ong·ma, ma inon chipe dona ong·ma? Tarina donja, nokchi ra·durangna man·jaimona. Degina nokchi ra·durangna man·janigimin, rama namjanigimin dona ong·na mo iko su·e galana walo. Maitako manderang ikode ma·sija mo. Ma·sija. Degina maitako mande ikode ma·sijana mo. Degina sabe ina jok, wa tama engjok degina. Iansan video dong·ainok degina, nisingba sakantikon mitela ka·ainok mo. Bye bye.